إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده لتكون كلمة الله هي العليا. وبعد. Вай даиман дийцина иза, даиман дийца дезаш ду Дала вай кхоьллина долу бахьана. И бахьана цхьа а шеко йоцуша шена Ӏибадат дан, шена муьтӀахь хилан. Ша болу нах Ӏеса юха керста я мунафикъ маца хуьлу хьуна аьлча, я дин чуьра ара маца бовлу хьуна аьлча, муртадаш хуьлий, дера бовлу, и шайна дицделча. И шайна дагадайтар сецча, масала, «فذكر إن نفعت الذكرى», боху Дала. Дагадаийта, дагадаийтаро пайда бо. Амма и дуьйцуш дацахьа, цо зе до, и ца дийцаро. ХӀунда аьлча цунна дицло. Адам даиман ду дицлуш. Адам шен Ӏарбойн маттахь инсан олу. И бохург вицлуш верг боху маьӀна ду цуьнан. Аьлча адам ду дицлуш. Цундела бохуш ду Дала омарца: «فذكر», дагадаийта цунна, ша елла йолу, ша йина йолу чӀагӀо, ша делла долу дош, ша мила ву, ша хӀун дан деза, шена тӀехь хӀун декхарш ду, хӀун ваджибаш ду, хӀун фардаш ду, ша лийр вуй, эхарт тӀедогӀур дуй, я ялсамани, я жоьжахати ша шина меттах цхьана метте дӀахьажор вуй, цунна дагадаийта. Даим хила хьо цунна и дагадоуьйтуш. ХӀунда аьлча иза дагадаийтарло стагана пайда бо. Дага ца даийтаро стагана зе до. Цунна дицло, хӀунда аьлча цунна тӀехӀоьттина шайтӀан кӀорни ю. Цуьнца кхуьуш, цунна вониг хьоьхуш, диканиг ма де олуш, вониг де олуш, диканиг къахь деш, вониг хаза деш. Цундела и шайтӀа шена уллехь хиларна, цунна и дагадаийта деза. Дагадаийта деза цунна, нагахь санна цо цхьа вон деш далахь, иза шайтӀано шега дойтуш хилар. Дагадаийта деза цунна, нагахь санна цунна цхьа дика дан ца лаахь, шайтӀо цо цунна тӀехь мало еш хилар. Цхьа а шеко йоцуш иштта ду. ХӀунда аьлча адам шен фитӀратехьа, Дала шен кхолларехьа, цунна чудиллина ду АллахӀ цхьаъ хилар. Аьлча хӀора адамна Дала чудиллина ду АллахӀ цхьаъ хилар. Цунна ша Ӏибадат дан дезаш хилар. Цунна ша муьтӀахь хила везаш хилар, нийса цунна цхьаьна, и воцчунна кхечунна хила а ца хуьлуш. Амма хӀетте а адам Ӏеса а хуьлу, керста а хуьлу, дин чуьра ара а долу. И шадерриге хӀун ду? Цунна дицдалар, цунна дагадогӀуш ца хилар. Дала дуьххьара адам ша кхоьллинчул тӀаьхьа, аьлча синош кхоьллинчул тӀаьхьа, цаьргара массаьргара дош даьккхина, массарна а хоуьйтуш, чудуьллуш, ша олуш: «ألست بربكم؟ قالوا بلى». Ша ву-кх шун Дела аьлла Дала, чӀагӀдеш. Ша ва ма ву шун Дела аьлла, хӀоранна чудиллина, цара массара а цу тӀехьа: «ХӀаъ», аьлла, дера ву, цхьа а шеко йоцуш, хьо тхан Дела ву. Цо боху, и бохург хӀун ду? Хьуна бен оха Ӏибадат дийр дац, хьуна бен тхо муьтӀахь хир дац, ахь бохург бен оха дийр дац. Аьлча, ахь бохург оха дийр ду, лаамаш тӀаьхьа а хӀуьттур дац, я муьлхха хуьлийла тхуна вон хӀума хьоьхуш волчунна тӀаьхьа а хӀуьттур дац. Ахь бохург дийр ду, ма де бохург дитур ду аьлла, хӀора сино а АллахӀ Далла делла дош ду. И дош дагадоуьйтуш ду цунна Къуръан. И дош дагадоуьйтуш ду цунна пайхамар. Цундела цкъа а ала мегар дац шена хӀора дийнахь эзарза дийцчи цхьа хӀума. Дела хьахавелахь, Дела виц ма велахь, Делаца накъост ма велахь аьлча, шега мел олу и стаг кӀордо мегар дац. ХӀунда аьлча цо и шега алара ду цуьнан дегӀ кӀелхьардалар бахьана. Куралла а цунна эцу кепара мегар дац, и кӀордо мегар дац юха. Цкъа а кӀорда ма ца дой хьуна, масала, яа ма. Хьо вуьсча, хьо вуьза а вуьзина, вухаваьлла хуьлу хьо, яа ма. Яа ма кӀорда а дина вухаваьлла ца хуьлу хьо цкъа а. Вуза а вузи, кхин яа а ца лой, кхин хьайн чу йилла меттиг а ца хуьлий, юьстахволуш ву хьо. КӀордадина ца волу хьо. ХӀунда аьлча хьуна яар чудиллина ду. Эцу кепара хьуна Дала чудиллина ду Ӏибадат дар. Амма Ӏибадат дар хьуна кӀордадо. Даиман ца хуьлу хьуна ламаз дан лууш, АллахӀан некъахь къахьега лууш. Даим ца хуьлу хьо комаьрша. ХӀунда? Яам яхьар хьо вуха ца ваьтта шайтӀано, хьайн ма-тов яуьйту хьоьга. Амма Ӏибадатах хьо вуха ваьтта. Цундела Ӏибадатан тӀехь хьо партал хуьлу. Ӏибадатан тӀехь хьо мало еш гӀийла хуьлу. Амма яам яхьар тӀехь цкъа а буьйсанна юкъахь хьалагӀоттий ахь яам юур ю. Воьдуш, вогӀуш ахь яам юур ю. Хиъна Ӏаш ахь яам ю, лаьтташ ахь юур ю. ШайтӀо хьоьга ца олу яам ма яа. Муха хьан яа? Цунна аьлча цуьнан болх бац хьоьга яам яа ма яа боху. Хьайн дегӀан лаам кхочуш боху. Амма Ӏибадатан тӀехь и тӀехӀоьттина ду хьуна, хьоьга ма де аьлла. Сийлахь волу Дала боху, вай цхьа жиммала сурат Табарак дуьйцур ду. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. تبارك الذي. АллахӀ ша ву вуьйцуш верг цигахь. Ша ву боху Дала, шегара шортта беркат хьадолуш. АллахӀегара цӀаьллица зе хьа ца долу, зулам хьа ца долу, вон болх хьа ца болу. Дала мел деш дерг дика бен дац. Дала мел деш дерг дика бен дац. ЦӀаьллица цуьнгара вон хӀума ца долу. Зулам, харцо, тешан бехк, дош кхочуш ца дар, и ша долу хӀумаш АллахӀан гена ду. АллахӀан уллехь дац, АллахӀца дац. ЦӀена ву иза эцу массо а чу хӀуманах. Даиман шегара хьадолуш дерг беркат, пайде дерг, диканиг, хазниг, тоьллаг бен дац АллахӀе. Цундела Дала боху: «Табарака». Беркат шегара хьадолуш ву ша. «Биядихил мулку». Шен карахь паччахьалла долуш я. И боху хӀун ду? Паччахьалла долуш волу цо хӀун до? Шен лаахь тӀеӀаткъам бийр бу цо. Харцо йийр ду цо, зе дийр ду цо, зулам дийр ду цо. ХӀунда аьлча шегахь ницкъ хиларх тера. Шен луъург дуьйр ду цо, шега и дало дела. Шена дуьхьало я цхьа а воцун дела. Амма Дала шен карахь ша долу паччахьалла ду, амма шегахь беркат ду боху. Аьлчи, шен паччахьалла бахьана долуш, шегахь ницкъ хиларха ша зулам деш вац. Шега далур долушехь ша зулам ца до. Шега ялур йолушехь ша харцо ца йо. Шега ялур йолушехь ша шалхо ца йо, хилпало ца йо. Ша аьлларг кхочуш до, шегара беркат бен ца долу. Хаийла шуна, ша паччахь ву. Цо хӀун гойту? Ша паччахь ву латташна, стигална, царна юкъахь долу массо а хӀуманна, массо а чу хӀуманна. Шен карахь ду, шен долахь ду. Шен луъучу кепара и хьийза а до ша. Шен лаахь догӀу а доуьйту, шена ца лаахь ца доуьйту. Шен лаахь доьзалхо ло ша, шен лаахь ца ло. Шен лаахь велларг дӀа а оьцу. Шен лаахь бахам ло, могушалла ло, жималла ло. Шен лаахь юханехь дӀа а оьцу, юханехь лаахь хьа а ло. Иштта ву ша боху Дала. Аьлчи паччахьалла ду цуьнгахь. Шен луъург дан йиш йолуш. Амма АллахӀ Дала хьуна деш дерг ша дерриге пайде бен дац. Хьуна тӀе хало йиънехь, иза Дала хьуна диканна яуьйтуш ю. Хьо таханлерчу дийнахь дуьнен чохь ца кхетахь, кхана эхарт дийнахь хьо кхетар ву цунах. Хьуна иза хӀунда хилира аьлла. И хало бахьана долуш ахь, масала, собар дина, къинош хьан гечдина, хьо ялсамане герга гӀур ву. И ца хиллехьара, хьо, масала, жоьжахате гӀур волуш. Бахьанаш цигахь дукха хила йиш йолуш ду. Амма АллахӀа муьлхха хуьлуьйтуш долу хӀума хьоьца хьуна беркатан, хьуна дикан хуьлуьйтуш ду. Цундела цӀаьллигза ма алалахь, хӀара суна хӀунда хили, хӀара хало суна хӀунда хили, хӀара цамгар суна хӀунда хили, хӀара доьзалхо сан дӀа хӀунда вела, хӀара бахам сан карара дӀа хӀунда бела, хӀара зе суна хӀунда хили, цкъа а ма ала. Муьлххачу хьоланна, «Алхьамдулиллахи Раббил Ӏаламин». Эс тӀехь саца, цӀаьллигза эшамехь хир вац со. ХӀунда аьлча АллахӀ ша ву боху табарака, шегара беркат хьадолуш даиман. «Аллази лаху мулку», шен карахь паччахьалла долуш, ша долу хӀума шен карахь долуш. Амма таханлерчу дийнахь Дала цхьадолу даржанаш ло нахе. Хьожуш. ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Шух мила ву уггар дика Ӏамал еш верг? Хьоьга Дала дарж лур ду. Ахь нахана зулам до, ца до хьажа. Хьоьга Дала бахам лур бу. Ахь цуьнан хьакъ дӀало, ца ло хьажа. Хьоьга Дала Ӏилма лур ду. Ахь цу Ӏилман хьакъ дӀало, ца ло хьажа. Довзийта ахь, ца довзийта ахь. Дала масала элчане ма боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «بلغ ما أنزل إليك». ДӀакхайкхаде хьайга доссийнарг. Амма ахь дӀа ца кхайкхадой, тӀаккха хьо кхочушдеш вац хьуна хьайга доссийнарг. Иза а массо а хӀуманна тӀедогӀуш ду. ДӀало хьакъ хьайга делла долу Ӏилман. ДӀало хьакъ хьайга белла болу бахаман. ДӀало хьакъ хьайн могушаллин. Уггар дика Ӏамал е. Сов вала. ЧӀагӀло. ХӀунда аьлча и ахь мел деш дерг хьуна дика ду. ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين. Мила валахь цхьана хӀуманна тӀехь къахьоьгуш, муьлххачу Ӏамал тӀехь. Къаьсттина хуьлийла иза Делан некъа тӀехь къахьоьгуш, керста нахана дуьхьал джихӀад деш. فإنما يجاهد لنفسه. Шен дегӀана деш ду боху Дала иза. Шен дегӀ кӀелхьардаккха, ша шахӀид хилархьама, шена ял хьаэцархьама. Хьо шен некъа тӀехь къахьоьгуш вуй, хьо хьайна къахьоьгуш ву хьуна боху Дала. ХӀунда аьлча ша, إن الله لغني عن العالمين. Ша Ӏаламах вехаш ву боху Дала. Аьлча, аша хьоьгуш долу къа, шу Ӏибадат ша оьшуш вац боху Дала. И оьшуш дерш шу шаьш ду. Дахь шуна шайн, шайн догӀмаш кӀелхьардохур ду аша. Ца дахь, шайн догӀмаш хӀаллакдеш ду шу. Шу ша дерриге аша деш дерг шуна ду шу. Амма ша беркате ву шуна. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. Массо а хӀуманна тӀехь ницкъ болуш ву ша боху Дала. Цу аято уггар лахара кхо хӀума гайта вайн. Дуьххьарлерниг АллахӀ беркате ву. ШолгӀаниг ша долу паччахьалла АллахӀехь ду. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار. Таханлерчу дийнахь Дала цхьаболчаьрга даржанаш ло, амма эхарт дийнахь Дала ша долу даржа массаьргара хьадоккхур долуш ду. Цхьаллиг цхьаъ дуьнен чохь паччахь мила велахь, мел чӀогӀа даржехь хиллехь, мел воккха паччахь хиллехь, цуьнгара даржа хьадаьккхина хир ду. Муьлхха кхин адам санна хир ву иза. Эла санна, паччахь санна айавелла хир вац иза. Уггар гӀийлачарел а чӀогӀа охьатаьӀна хир ву иза. ХӀунда аьлча цуьнгара жоп алсам доьхур ду. Дала мохь тухуш эр ду цаьрга: «لمن الملك اليوم؟» Хьаьнгахь ду тахана паччахьалла? Мила ву паччахь? Мичахь бу и паччахь вай? Аьлла, Дала мохь тухур бу. Цхьаллиг цхьамма жоп лур дац. Ша-ша магахьара, ша-ша вицлахьара, ша-ша дага ма вахьара бохуш хир ву. Дала ша жоп лур ду: «لله الواحد القهار». Паччахьалла ша дерриге АллахӀехь ду. Ша волуш волу цхьаъ, шеца кхин цхьа а дела воцуш. Массо а хӀума дӀашардина а волуш ву. «اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم», боху тӀаккха Дала кхидӀа. Тахана хӀора синна бекхам хир бу цо динчух. Таханлерчу дийнахь цхьа а зулам дац шуна. Аша дуьнен чохь лелийна зуламаш. Шайгахь даржанаш долчу хенахь, паччахьалла долчу хенахь, Ӏилма долчу хенахь, хьарам дерг хьанал деш, хьанал дерг хьарам деш, эцу хьайн Ӏилмах ловзар дина лелла хьо. Хьайн сагӀанах, хьайн даьхнех ловзар дина лелла хьо, хьайн луъучу йолу духкуш. Хьарам хьанал ца къестош. Хьакъ долчун дӀа ца луш. Хьайн дегӀаца къа ца хьегна ахь Делан некъа тӀехь. Вижина Ӏилина хьо. «لا ظلم اليوم». Амма таханлерчу дийнахь зулам дац хьуна боху Дала. Таханлерчу дийнахь зулам дац аьлча, эхарт дийнахь Дала тухур болуш болу мохь бу иза. «إن الله على كل شيء قدير». Баккъалла АллахӀ ва ма ву, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ болуш. Аьлча, цо тӀаккха кхин хӀун гойту эцу аятан кхоалгӀа хӀума? Дуьххьарлерниг АллахӀ беркате хилар, шолгӀаниг АллахӀегахь ша долу паччахьалла хилар, кхоалгӀаниг АллахӀ массо а хӀуманна тӀехь ницкъ болуш хилар. Цо тӀаккха хӀун гойту? «ولو شاء لهداكم أجمعين». Шена лиънехьара, ша шу ша дерриге нисдийр дара боху Дала. Аьлча цхьа а цхьаъ керсте воцуш, цхьа а цхьаъ мунафикъ воцуш, Цхьа а цхьаъ я муртад ца волуш, дин чуьра ара а ца волуш, шу шадерриге бусалба хуьлуьйтур дара ша. Амма وهديناهم النجدين, ша шуна ши некъ белла боху Дала. Хьекъалций. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. Цара ойла ца йо те цу Къуръанан, я церан дегнаш чохь догӀанаш ду те? Аьлча Дала хьуна хьекъал делла, шиъ некъ белла. ХӀара хьекъал ду хьуна, хӀара ши некъ бу хьуна. Хьайна нислой декъал хила шен пурбанца. Хьайна галвале декъаза вала шен пурбанца. Амма хьуна и шиъ а хӀун ду хаа ша хьуна хьекъал делла. Ша хьуна зулам деш вац. Амма хьоьгахь хьекъал дацахь, ша хьуна ца делла, масала, Ӏовдал ву хьо, хьераваьлла ву хьо, хьекъална эш ву хьо, хьо кхечу агӀор вогӀуш ву. Эхарт дийнахь хьоьга лун долу хаттар кхин ду. Хьо барт хоттун болчу нахана тӀаккха юкъа ца вогӀу. Я жима волуш хьо веллехь, кхин а ле. إن الله على كل شيء قدير. Цкъа делахь а цо хӀун гойту? Массо а хӀуманна тӀехь ша ницкъ болуш ву боху Дала. Ткъа юха цо хӀун гойту? Шена хьоьгара хӀумма а оьшуш дац. Масала, хьоьга массо а хӀума далуш хилча, хьуна цхьа а накъост оьший? Ца оьшу. Хьан массо а хӀума долуш хилча, хьуна цхьаьнгара цхьа хӀума оьший? Ца оьшу. Хьуна накъост ца оьшу, хьуна доттагӀа ца оьшу, хӀунда аьлча хьан ша долу хӀума долуш ду. Хьуна оьша а оьшуш цхьа а хӀума дац. Цхьаъ и ду цуьнан маьӀна. ШолгӀаниг, шен некъа тӀехь къахьега боху Дала. Шен дин дӀадовзийта, шен дин дӀахӀотте. Ша шена лаахьара, и бусалба пачхьалкх, ша долу дин а бусалба хуьлуьйтур дара боху Дала. Амма ша хьош ву, хьо бусалба ву бохуш волу, ахьа хӀун до? Ахьа хӀун до хьош ву со? Хьоьга эхарт дийнахь ша хоттур ду, хӀун дира ахьа шен дин дӀахӀотто гӀерташ? Мел къахьийгира ахь, мел сагӀа делира ахь, мел хьехам бира ахь, мел ши ког кӀадбелира хьан, мел мацвелира, хьагвелира, шелвелира хьо, мацуза лазийра хьо, мацуза кхеравелира хьо, шен некъа тӀехь къахьоьгуш иза а эр ду. Я хьайн доьзалхо дӀавеллира ахь Делан некъана, я и къуьйлуш Ӏийра хьо, я хьо и къуьйлуш Ӏийра хьо. Хьоьга хоттур ду боху Дала ша. إن الله على كل شيء قدير. Ша массо а хӀуманна тӀехь ницкъ болуш ву боху Дала. И бохург ду, шена оьшуш дац ахь шен дин дӀахӀотто гӀерташ къахьегар. Шена лаахь ша и дӀахӀотто ницкъ болуш ву, ша хьоьга хьоьжуш ву ахь хӀун до. Ахь дина долу хӀумане хьаьжжина, хьуна бекхам бийр бу. Иштта маьӀна ду цуьнан. Цхьа шеко яц, стигалш, латта а кхоьллинарг мила ву? АллахӀ ву-кх. Ахь и Ӏалам кхоьллина волу АллахӀайгахь хӀун бац ницкъ, шена лаахь ша кхоьллина долчу латтана тӀехь шен дин дӀахӀотто. Я ша верге дӀашаро а. Цундела эцу аятан ойла еза, хаа деза, нагахь санна хьо Ӏеса хуьлучу хенахь: «إن الله على كل شيء قدير», АллахӀ вуй ницкъ болуш массо а хӀуманна тӀехь. Ахь и къа латочу хенахь хьо дӀашаро. Хьан дог эццахь сацадан, ахь доӀуш долу са а меттахь сацадан. «ولا تحزن عليهم إنما نعد لهم عدا». Хьо холчу ма хӀиттахь цу Ӏеса нахана, цу мушрик нахана, цу керста нахана, ша дагардеш ма ву цара хӀора доӀуш долу са. Цара чу уьйш долчу сен, аратухуш долу са ша дагардеш ма ву боху Дала. Хан тӀекхаьччул тӀаьхьа церан синош хьала озор долуш. Цундела вай доӀуш долу синах са муха олу, хӀунда олу, дера олу, и хӀаваъ ахь чу мацаза узу, хьан са дегӀа чохь ду. Амма хьо и чу узучуьра сеттачул тӀаьхьа хӀун хуьлуш ду? Хьан дегӀа чуьра са арадолуш ду. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Цхьа а шеко йоцуш ша болу хастам, ша долу баркалла АллахӀана ду. Цунна бен да дац. Ша болу хастам, ша долу баркалла АллахӀана ду. Цунна бен цхьанне да дац. Дала боху элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта кхидӀа: «الذي خلق الموت والحياة». И ву и кхоьллинарг валар а, дахар а. Кхечанхьа боху Дала иштта дуккха, и валар Дала дуккха а дуьйцу. Аьлча валар Дала ша кхоьллина хӀума ду боху. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, и валаран юьхьиг ю, йист ю. Вайна ма-хаъара, Дала эхарт дийнахь ша валар ду дуьйр долуш. Цо хӀун гойту? Ялсамани чу ваханарг я жоьжахати чу ваханарг цкъа а лийриг ца хилар. ТӀаккха цо хӀун гойту? Ялсамани чохь волу верг цкъа а шен ниӀматах вер вац, жоьжахати чохь верг цкъа а шен Ӏазабах вер вац. ХӀунда аьлча цунна я цунна валар кхин тӀедогӀуш дац. Ша валар Дала кхоьллина хӀума ю, и валар ша лийр долуш ду, тӀаккха кхин валар дац. Цундела бу ялсамани чу баханарш шайн ниӀматах самукъадевлла болу, шайн ниӀматах самукъадевлла болу, кхин самукъадер долуш, ткъа жоьжахати чохь берш шайн Ӏазабах цо Ӏийжош болу, кхин чӀогӀа Ӏазаб хир долуш. ХӀунда аьлча дегайовхо кхера дӀаяьлла. «وإن يصبروا فالنار مثوى لهم», ма боху Дала. Нагахь санна цара и жоьжахати чохь собар дой, царна и жоьжахати ю боху. «وإن يستعتبوا», амма цара шайна паргӀатдахахь, садаӀа алахь, садаӀийта алахь, «فما هم من المعتبين». Цаьрга садоӀуьйтур ма дац боху Дала. Я мала, я яа чомехь цхьаллиг цхьа хӀума лур яц, цӀестий, кхихкина хий бен. Амма ялсаманехь берш мухӀле Ӏийр болуш бу. Дала боху: «فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود». Нагахь санна ахь шайна бакъдерг дӀадийцича, хӀетте уьш бух бовлий, тӀе ца лоций цара, ахь алахь: ас тӀаккха шуна кхерам дӀатесира Делегара, Ӏадина, Самудина бохуш долу цу шина къаман хин дерг хир ду аьлла. «إذ جاءت رسلهم من بين أيديهم ومن خلفهم ألا تعبدوا إلا الله». Царна пайхамарш баьхкинера боху Дала. Царна хьалха а, царна тӀаьхьа а. Цу пайхамарша элира боху: «Ма де Ӏибадат АллахӀна бен. Цунна Ӏибадат де, Цунна муьтӀахь хила». Амма уьш Ӏеса хилира. ТӀаккха хӀун хилла царна? Уьш АллахӀ Дала хӀаллакбина. Уьш АллахӀ Дала хӀаллакбина, шело яийтина, мох баийтина, мохь тоьхна. Дала уьш дӀашарбина и нах. Вай Дала мукъ лахь иза юххул дуьйцур ду. И доккха къам а Дала хӀаллак муха дина. Амма Дала ша хӀаллакдина долу къаьмнаш вайна хӀунда дуьйцу? Хилларг дийцархьама дуьйцуш дац иза. И дуьйцуш ду АллахӀ Дала вайна, нагахь санна шу Шена уьш санна Ӏеса хилахь, Ша шуна иштта Ӏазаб лур ду. Цундела зе ма де, зулам ма де, ширк ма де, керстанал ма де. Шен дин дӀахӀотто гӀерташ массо а агӀор, кепара къахьега. Шен дин Ӏамаде, дин мел оьшуш долу хӀума Ӏамаде. «ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب». Динан оьшуш долу хӀума, массо а хӀума Ӏамаде. Хьо дин, ислам дин, бусалба пачхьалкхан хьо пайда хуьлуш долу хӀума Ӏамаде. Юха Ӏамийна ваьлча цунна пайденна дӀахӀотта. Хьой, хьайн са, хьайн дегӀ ма кхооде. Ша дерриге АллахӀана дӀало, эхарт дийнахь АллахӀа хьуна кхин алсам, кхин совнах схьалур ду хьуна. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأقم الصلاة. الله أكبر.